khelang along, laso demonstration lo, realization march pusi pulo. Haladak ke nelitum ajirpo banghini pen pen neliphan ta nanghang ponde, nanghanglo. Halaso demonstration along kedo abangphu atum aphan, nelitum kado-an aphan bidi sore bi nangpidun nangji pu alam si nanghanglo. Lapen nelitum ta chetongdunlo. Laso chetongdunde apotsi halabangso arni a-program along abangke nelitum ta. Lasi halabangso arni a-program keklem atum kopilo ma la, kopine, aning kachiri tangho, kapangcham tangho pulote lake nelitum aphan sita nangdolo, neliphan sita nangdolo. Lasi laso alam abangke arnisi a-press meet along ta nelitum chethak nangkoklo. Lapen ke labangso aphi ako puthot spokesperson, defender pu kachipu atum abang press meet isi dolo. Halaso press meet along eke cheni alam alanglitum kaningje do. Jasemet pet ke sub judice matter pusi pulo. Lapen ke tonsure pu alam si pulo. Lahui kado-an alam si pini nelitum pen sitame lam abang kechepek, kethan kechepeklar nangkok. Tarik 2 arni alanglitum pulo press meet along pulo tarik 3, tarik 3 kali sita. Tarik 2. Tarik 2 arni halaso demonstration ke lake peaceful demonstration. Proper permission do. Halaso designated place do, haladak kadokave la do-et apisi kopino laso demonstration ke TV. Lapen halabangso arni ke badu aphan sitame areng ahu kapeso lapuson ave, kangton kangki pu lapuson ave. Lapen haladak law and order a-situation ka-create pu alam ta ave, police atum do, haladak abang nangdodun peme, nanglangdun peme. Laso atengsi lake peaceful demonstration, nang peaceful demonstration ke badu ta right do, India Constitution ateng ke hala ke do-un, dolong. Lapen ke lasi halaso ateng ke dolo la, lapu-an angbong sitame kopilo ma aning kipung dolo, aning kekang dolo, aning kithi dolo, laso apotsi kopilo ma hala eson sonni abang ke keklem abang ke lahui ke nangdokoklo. Hala abang ke dopo, hala ke dovekpo. Lapen ke alanglitum pulo tonsure. Aphu chikilong, aphu chikilong. Lake aron kali, lake strictly prohibited ta. Lasi alanglitum konat tong ke lake lo mane tonsure ke strictly prohibited pu ke India tangho, Pakistan tangho. Lason strictly prohibited pu ta ilitum theklong news pi ne along sitame lake isi a-protest, a mark of protest lake deng atum ta do la ju kachiki ta. Ahok tema ilitum ke epu le thilot, epai le thilot, sita ilitum ke epu chesoise, ichu chesoise. Sita laso achu kasesoi ke kopilo adhormo tin atum along ta laso achu kasesoi ke do hala le kaprek alam. Lapen ke la halaso arni abang ke, lapen halaso nat halapu anatthu pen le langdamlo pulote, chu kachesoi ke, chu laso tonsure ke kopilo ma, tonsure aphan kipu ke kopilo ma, lake isi hala kedamtang alam kache-o lapen akai kimi kachepangcheng jo laso abang aphansi alanglitum abang ke, laso abang ke tin. Lasi halabangso arni laso achu kachesoi, achu kachiki abang ke kopilo ma, lake itum kedamtang an chokchelo. Chokchedet adim dolo sita non pen abang ke netum chepekeng ponpo, lasi netum khei lapen longri longpat apharman arjappo pusi labang ke akai kimi kapangcheng a-symbolic way, jo laso abangsi labang ke kachepeklang. Lasi la achu kachesoi alanglitum pulo lake mane kechokche adai kedo atum aphansi achu kesoi ke pusi pu. Ta ilitum Karbi angbong sitame achu kesoi ke kechokche adai kedo abang aphansi achu kesoi pulo tha ke lepthom ji. Lepthom achu soi pon lo plot ji hala abang. Arlosomar atum main tipuli pula pon lo plot ji. Hala le kaprek. Lasi lake kopine adai doji pu ave lapen ke kopine, kopilo ma puji strictly prohibited pu alam ta ave alanglitum, laso a-defender atum. Alanglitum thekser reser atum angselo. Sita alanglitum labang ke pelang lang. Konama kelangji langoi, konane jongsi laso strictly prohibited pu do pulo tangte nelitum aphan nangpachinoi. Halaso angso arni keklem kedam abangphu atum aphan, volunteers atum, participants atum aphan sitame pachini noi. Pachinilo pulote anke mo aphi chokpo lake. Laso alam pen ke ilitum kachepu varet nangji, abang ke kachether-i varet nangji alam. Lapen ke mo pen pulo Tiananmen Square, 1989 Tiananmen Square kopiloma, student atum pro democracy, democracy movement pusi pu. 89 democracy movement pusi pu ladak abang ke. Halabangso ahut ke kopilo tank pensi pekoi lamlamdet labang ke ahok. Lasi halaso aru tong dak ta kevanji ma po. Non abang kaphere nangji abang ke. Kachethan meme abang ke. Bang suri ne, bang suri latum a-figure paklang ahe. Ko-an lo ne kapichi tank pensi kapekoi pulote ko-an lo bang ko-an lo chipo. Penang ajak atum pulo suri isi, ajak atum pulo suri hini, ajak atum pulo pharo kethom, lason amonit hadak pithilo halaso. Halaso Tiananmen Square. Laso movement ke halasonsi kopiloma dongthiplo. Lasi hala abang military crackdown lo. Laso military crackdown tong edak ta kevanji ma, non charju meme alam abang ele. Lapen alanglitum pulo defender. Defender pulote non laso demand keklembom ahut abang ke lake komane particular isi a-community, particular isi a-homprodai aphan le kopiloma labang ke laso demand ke halatum abirudhe pusi pulo. কোনো বিশেষ জাতি, কোনো বিশেষ জনগোষ্ঠী বা কোনো বিশেষ সম্প্ৰদায়ৰ বিৰুদ্ধে নহয়। আমাৰ যিটো দাবী, সেইটো কোনো বিশেষ জাতি বা কোনো বিশেষ সম্প্ৰদায়ৰ বিৰুদ্ধে নহয়। তাত যিমান বেদখলকাৰী আছে, সেইবোৰ উচ্ছেদ কৰে। উচ্ছেদ অকল ইয়াতে বুলি নহয়, অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত সেই উচ্ছেদ কাৰ্যটো চলি আছে। Hala dak ke bang klembom. Lasi, lake jongsi alanglitum lapu-ansi karjap pulo tangte kopiloma lake longle dak nangkacherai bor-i aron re pen nangkedo atum aphansi ka-defend lo. Non ilitum chini nangji ke lahenlo. Arnisi kangni sar defender atum helo bang kona mana pen kevang atum dak Karbi Anglong alongle nangkacherai bor-i nangkacherai tip atum aphan abe kedun lapen ke keraidun atum lo alanglitum helo. Laisi. Lapen alanglitum ethe alam ningje, lasi dak ke ningje lemdet meme lo, laso abang ke phere ta phere meme lapu-an lo pulote. Tiananmen Square example si dak kevan pulote, dak ta army crackdown lopo, tank sitame nangpekoipo, nang-ap sita nang-appo, pu-an lo pulote lake dak ke democratic adet non mat ke democratic country pusi pulo, dak Karbi Anglong abang ke kopiloma authoritarian rule tong kevanji ma. Non hala abangsi charju meme alam lo. Lasi, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai sitame labangso abang ke alanglitum laso spokesperson atum aphan press angno kosonsi kaningje nangji ma labang ke alanglitum ta chethan chephere si keme kali pulote lapu alam pen ke mo aphi lam chelongbom. Lapen ke eson abang ke alanglitum pulo sub judice matter. Laso alam abang ke sub judice matter. Ta neli kachini ateng ma nelitum ta court against kedamde. We are not against the Honorable Guwahati High Court. Hala dak kopima decision kepi alangtum ta ingsai pemesi a-decision pi, lasi halaso decision along nelitum ta kekroidundedet nangji alam ave. Lapen non amat neli kachini ateng ke lason thang nangtum klem longle, eviction longle pu ave. Neli kachini ateng ke. Non amat writ petition pakthom do High Court along. Lapen ke High Court along writ petition pakthom do, kipicheng atum abang ke kopiloma latum bang 12 do, don 12. Lo bang 22. Don 22 do. Lapen ke halaso order along ta lasonsi kipu, non interim order along ke non apu ke la don 22 atum abang aphan ke piphuri thu alam si. Don 22 aphan. Laso pen aphi ako pithulo, latum abang ke don 74 atum ako pithulo. Lapen ke ako laso aphi pithulo lake don 200 ra don 43 atum lason kadokave haladak don 300 ra don 39 atum writ petition ke-file do. Lapen halaso hala aphi kipi atum aphan kipu ke kopiloma, halaso order abang ke laso petitioner atum aphan hala respondent number 6 pulote hadak ke ARO. ARO aphan latum lo pachipi long nangji pu alam si do. Lo pachipi nangji ke alangtum kedo ajo abang ke lake PGR alongle kali pu pachipi. Lasi nangtum laso atengsi non abang ke dolang. Lasi ladak ke hala PG writ petition isi along ketok abang ke ladak kadokave don 2000 ra household pulote ilitum ke adon pu. Don 2000 ra don 8 do. Don 2000 ra don 8 angbong pen population 11,000 do. Average five members. Lasi non la don 2000 ra don 8 angbong pen don 300 ra don 39 si pichot lang. Writ petition. Hala kaprek atum abang aphan ke eviction writ pupe ke. Lasi halaso abang ke klem me ke alanglitum. Lasi hala kadokave alam abang ke emethang hijan abang ke chether-o nangne. Emethang Karbi hijan abang ke lapu-an chether varet nangne. Lapen ke sub judice tangho jat tangho lahui alam sitame, neli le thekthe sita, nelitum le thekthe sita abang ke thek abang do, kachini abang do, halatum aphan ta chingkilo te kadokave alam asi. Lasi sub judice apot ko-an alam nelitum ningje me ma, ningje no ma, paklang me ma, paklang no ma, non ma ke nelitum ta chinipik vali ta asap asut ke chini. Lasi lahui alam pen abang ke chether nangne. Lasi democracy jongsi a-ok apran mesen nangji pulo tangte kopiloma voice of dissent. Lake kroidunde, dissent opinion ta ho voice of dissent pu lahui abang ke alanglitum ta respect nangji. Lasi netum kaningje si kechoklo, netum kopima nangkipu aling, ingnoi pute ingni nangpo, domnoi pulote dom nangpo, arjapnoi pulote arjap nangpo pulote lake authoritarian rule lo. Lasi laso authoritarian rule abang ke nelitum sita chechakche lapen akaprek atum sita chechakche daji. Lasi nelitum kan, alang neli lamthe kiri abang ke lahenlo, tarik 2 arni halaso demonstration abang ke peaceful demonstration with due permission, lapen ke designated a place do, lapen haladak ke kopiloma nelitum law and order a situation thangta create je, lapen ke ingsamjin pensi do, lasi ladak kachesong atum aphan lason nangkipudun totlo, nangkangtongdun, nangkangthidun pu atenglo, ingcham tangho an ihu kachiri pulote, Karbi atum angbong ke an ihu kachiri pulote lake kijuno lahai alamlo, lake lapu-an abang chekroi sari alam kalilo, lake juno dak. Kapangcham pule pu ta lata juno daklo, jumesen alam kalilo, inut MLA public representatives angho pen lahui alamthe nangkechon abang ke, labang ke chechakche pusi laso protest pini neta dolo, lasi laso protest abang ke dokoklo, lapen dolo, counter protest sita dolo, lapen hala interaction a program along abang nelitum thang pudun alam ave mo pen banghini ta ningje-etlo. Interaction a program abang tat amar kobologiya eku nai, to government program, 30 department গাঁৱলৈ ঘৰে ঘৰে লৈ যাব, গাঁৱে গাঁৱে লৈ যাব, সেইটোতো প্ৰশংসনীয় কথা। Hala abang ke kopiloma chorodun nangpo, chorodunlo sita labangso amei along, laso interaction along ke kopiloma kesung keboi alam do-an sitame. Kali kedamtang ilitum Arkoi 2 arni labangso ajaimek kedengpon along, jasemet Karbi akhei atum non abang ke ning kamatha chelar nangji, chikubir thek nangji, pu pen kechenglo kaprek kaprek eklai vet do pen itum longri longpat kosonsi cherai kok thekji ma pu labangso athipi en pen self realization labangso ajaimek setame denglo. Halabangso ajaimek dengdet pen aphi Karbi Anglong, mate Team Karbi Anglong kan pati pipon la public interaction meet along jasemet pet nelitum ove kimi riso ejang atum aphan halabangso asai kedengpon abangke labangke chokche, pu pen kechenglok ani hu kachiri, mate pangcham lapu MLA Dorsing Ronghang kehai pen. So nelitum aphan kapinrem, langchot ta kali, BJP spokesperson Laichan Engleng pen chenglok Salabor Bey, Sarthe Kramsa kadokave atum setame ilitum aphuthak Karbi arat aphan jasemet longno kejo aphuthak pini jasemet angton alam nelitum Karbi arat aphan kachepaklangji mate kachethanji ning kehang ajoine si pini labangso apherangke amei abangke kepha. Lasi pini labangso jasemet pet pherangke amei ke kepha alam ke abangke lapu-an helo. Lasi puthot nelitum labangso aphuthak jasemet lamvoi kiji aphan abangke dak nelitum Karbi akhei asong japo Angtong Ingti Kathar along aphan sitame nelihin pen abangke apor pipon-iklo. Dak sonsuri alam doji, non akachesong lapu-an alamthe doji, non alanglitum rat aphan kapamanghu abangke, kachesong abang lapu dinghak, kachesong abang achu chiki rong, lason rong pusi non abangke kapatheram. Voiphit sita alam kethenei abangke eviction keklemji apor lapen arni komantulo, la than peklang theklo ma. Thangta nangli apor pen arni peklanglo. Lapen anparta me la kachesong ahut chu kachiki ke illegal pu kaningje. Jasemet Selebar Bey akehai lapen Laichan Engleng akehai atum, alanglitum aphan kipu kangtung abang lahelo. 2009 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council along kecho kapanglim tirlaplo pu halaso aphuthak kachesong alanglitum ta chu kachiki atumlo. Pini ke la kangthok tang the si kachejoi kalilang ma. Laso alam si alangtum aphan arjulo pini labangso achatai pen.